Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, yíanttún uggwá báiye cúndor ze sual goijjé, jazahullahu khaira. Báiyor sualor kúlasa óiye dé, uggwá maincé nazayes torika loiyóre thiañ hamaiyóre foicá ola óiye. Endilla manúic íbattún thiañ udár loonnan jayes óibo né náki noóibo? Honó cúti sáippa udár lodde noó, zendilla udár loiyé endilla óde hotóddin baade di felibo, hom mac baade di felibo. Toi jayes óibo né noóibo? Toi añí báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, fa aqulu billahi tawfiq. Háram foicá ola manúicor dui kisim. Ek kisimor manúic óiye dé zibár foicá beggún háram, íbaye háram bebca gorí thiañ hamaiyé, háram torika loiyóre thiañ hamaiyé, íbattún hálal thiañ nái. Endilla manúic zodi ór hoódde óile íbattún koros loon, íbattún thiañ udár loon, yián nazayes. Kiyólla ekkán kaida asé dé, "Man kana maluhu kulluhu haraman fala tajuzul muamala ma'ahu." Ze maincór mal beggún háram óibo, íbar loiyóre honó dóronor muamala gorónnan jayes noóibo. Amma dusára nomboror arek kisimor manúic óiye dé, zibáttun hálal thiañ yó asé, háram thiañ yó asé. Endilla manúic ziín niki asé, iín loiyóre muamala gorí faribó, zendilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallam Yohúdi ókkol loiyóre muamala goittó. Otoso Yohúdi ókkol óiye dé ki beggún cúd hoiya, hás goríyore cúdi lenden gorói accíl, ítara akkaluna lissuht. Toi kintu ítarattú ar edda hottún hálal torika loi hamai de endilla foicá yó accíl. E hotálla Rosul sallallahu alaihi wasallame endilla Yohúdi ókkol loiyóre ki goijjé dé, muamala goijjé dé. Amma ze maincór foicá beggún ki óibo, háram óibo, endilla manúic loiyóre muamala gorón, endilla maincóttun koros loon, yián nazayes óibo. Acá gorí bái buzí faijjó, wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.